Maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, maũvoo ala wĩthĩwa ũinengeleelw'a ninye Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo kwenda ngwatanĩo ya Azimio yĩthĩwe na ũmwe mayĩyũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi kũkũlya ayũmbe maikavĩtũkĩthye mũtalatala wa Finance Bill. Andũ atatũ nĩmakwata maũmĩsye ĩtina wa mbanga lelũnĩ wa kuma Tala kũthi Kangundo, vala ndeleva ũmwe ũkũwetwa ta e mũmile. Na asyai kũkũlw'a manenge syana mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kwĩana na kũea syana syoo nĩ kana kwaĩlya ũnĩ woo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Twambĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, ewetaa metho ma Akenya onthe ta melekele vala ve ambunge nĩ kana kwona kana nĩmekwĩw'a kĩĩo kyoo ĩũlũ wa wendekethyo wa mũtalatala mweũ wa kĩnandũ kana Finance Bill. Mwangangi eweta yĩĩ ta ateyo ĩvinda yĩla yaĩlĩte ya kwongela koti, aiweta kana Akenya aingĩ mekwasya mawĩa na silikalĩ ĩkyasya koti mwingĩ ĩtina wa kwĩthĩwa yĩivĩtũkĩthya. Mwangangi aneenekea sukulunĩ wa mũsingi kana sukulunĩ wa Mekilingi Secondary na ũla wĩ ngalĩkonĩ ya Chua kyathĩnĩ kya mũvothi, aiweta kana koti ũyũ nũkũvinyĩĩa asyai ndĩvinĩ ya school fees. Livoti yake Ben Mosao. Francis Mwangangi Kilonzo eweta metho ma ene nthĩ onthe ta masyaĩĩsya ambunge nĩ kana kwona ũndũ meĩtha mayĩkana na wendekethyo ũyũ kavindanĩ kala ũũvika mbungenĩ, nĩ kana kwona kana nĩmekwĩw'a kĩĩo kya mwene nthĩ. New policy, budget policy statement nĩnenganiwe mbunge nĩ Minister wa Finance. Oyu katika taxation ĩla Akenya methĩiwe mayĩthĩa, nĩngwenda kwasya yu nĩ ĩvinda yoo. Nĩ ĩvinda yoo either maite ene nthĩ kana mamaokoe ene nthĩ ma Kenya. Kwoou nĩngũmakũlya vatonyeka vyũ methukĩĩsye mawasya ma andũ ma Kenya na maimanya kwĩtya koti mũnene katika nthĩ kũituma nthĩ yĩthĩwa na maendeeo. Kwĩanana na Mwangangi nĩ kana yĩĩ tiyo ĩvinda ĩla yaĩlĩte ya kwongela koti kwĩ mwene nthĩ. Aiweta andũ aingĩ ta mekwasya mawĩa, na silikalĩ ĩivikĩĩa na kwasya koti ĩtina wa mawĩa maingĩ kũvingwa. Matukũ aa twĩ kĩndũ kĩkwĩtwa asũngũ meũkĩta globalization. Globalization ĩmaanisha no ũthi vala ũkwĩw'a ũtonya ĩka biashara yaku, no ũkamĩka ũte na tax ĩũlũ. Na kyu kyeekĩka, Kenyans nĩmo mekwasya, nũndũ ala mekwasya mawĩa, ala mekwasya mawĩa nĩ ene nthĩ ma Kenya. Ala mekwasya kodi nĩ serikali wa Kenya. Kwoou in this case, tũsisye kodi ũũ, kodi ũũ ũproposĩtwe nĩ Ministry ya Finance to make sure nĩ kĩndũ kya kwĩthĩa nĩ reasonable. Nthĩ ndĩsa ĩkala ĩte na koti, ndĩteumya koti, lakini koti ũla ũyu proposed nĩ department ĩvindanĩ yĩĩ, maybe ĩvinda yĩngĩ yũkĩte, ti ĩvindanĩ yĩĩ. Kwoou ayũmbe maitũ, kĩla kyonthe yu tiũweta katika koti yu kĩ mokonĩ moo, meke tamo na meke kĩla kyaĩlĩte kĩkĩtonya kwaka nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. O ĩngĩ, eweta koti ũyũ ta ũkwĩtha na ũkũno mũnene kũla kwĩ asyai nthĩnĩ wa ndĩvi sya fees na kũtuma kĩsomo kĩemela. Ma National Assembly mamina ũmĩvĩtũkĩthya ũndũ yĩilyĩ, yĩmaanisya kana ona masomo Kenya methĩa matw'ĩka ma thwi. Na matw'ĩka masomo matw'ĩka ma thwi, wĩthĩa mwene nthĩ ila hustlers ila inatembeaa kũu siĩtĩtw'e kula, imaanisya nĩmo mekũũmĩa mũno. And what is going to happen is, syana mbingĩ nĩsyĩkwĩthwa ite masukulunĩ. Asyai aingĩ nĩmatonya kwĩthwa mena thĩna mũnene vyũ ũkethĩa maisomethya. So in this case, nĩ ũseo ayũmbe maitũ masisye wĩsethĩa at least nĩmaokoa Akenya kwĩsĩla this finance bill. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala andũ atatũ nĩmakwata maũmĩsye ĩtina wa mbanga lelũnĩ wa Tala kũthi Kangundo, mita kauta kuma maovisinĩ ma Kenya Power ngalĩkonĩ ya Tala. Mbanga ĩno yaumĩla ĩtina wa ngalĩ ĩmwe mũthemba wa X-Trail kũkongana ĩtina na ngalĩ ya mũtavany'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Joseph Ngila. Kwĩanana na ngũsĩ sya yĩitho nĩ kana ndeleva wa X-Trail aĩ mũmile, kĩndũ kĩla kyatuma akonga ndeleva wa kamota na ĩndĩ ayĩathũkĩa akonga ngalĩ ya mũtavany'a vala ala meĩ na kamota makwata maũmĩsye na mũkua ũla wakongana. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya kuma ngalĩkonĩ sya Tala. Na ngũsĩ sya metho nĩ kana ngalĩ ĩla yakongana yĩsembete mũno, na kĩĩ kũtuma ĩkimengea mũtavany'a ĩla yavingilĩte mala kauta, ĩtina wa ngalĩ ĩno ĩngĩ kwĩthĩwa yĩkimĩte kamota mbee wa ũkima ĩno ya mũtavany'a. Nĩ katika harakati syakwa sya mĩtembele nĩnũkĩte vala noona mbanga nthũku ya lelũ, ngalĩ yakongwa kuma ĩtina nĩ ngalĩ ĩngĩ ĩsembete, na katĩkatĩ ve ĩkamota. Na ĩ yakongwa kuma ĩtina weethĩa nĩyavingilita mala kadhaa na yaasya shape kabisa. Na finally vo tavikĩa kũmantha o andũ ma bodaboda ala meĩvo nũndũ nĩmooka kwa mĩtũkĩ metĩka mbu. Twavikĩa kumya ndeleva ũla ĩtwaĩte ngalĩ ĩ ya roll nũndũ yĩ mbanangĩku mũno. Tatata na vinya kũmumya tamwona auma o nesa. Tavikĩa kũmumya ĩndĩ no twosa initiative ya kũkũna ripoti nthĩnĩ wa kĩsese kĩla kĩ vakuvĩ kya volisi, vala metĩka mĩtũkĩ na mavikĩa kũka. Kamota kala kakimwa kĩwĩtũ ta ke na andũ elĩ ala maotete makwata maũmĩsye, na ĩngĩ mũkua ũmwe wa ngalĩ ĩno yakima na aikwata maũmĩsye, aa onthe maendee na ũkwata ũiiti. Yumba yĩsembete na Kangundo. Na yumĩte Kangundo yoke ũtwĩkĩa kũũ vaya mbee. Yatwĩkĩa kũũ yamba ũkima mũndũ wa mota vaya. Huyo jamaa akaanguka huko chini. Nĩ kenda yuyu ve ngalĩ vaya ĩvalũkĩte yoka ũkimĩwa vaa ĩtina. Kwa hiyo ya fly kutoka hapo hadi huko juu. Na huyo jamaa akakuja kusimama pale. Na kaa sasa mguu yake nika imevunjika. Ndasembwa Kangundo kwa nĩsĩ kana andũ asu nĩmeũmũitĩthya kana. Na yu ĩla wakonga ngalĩ yatelema, mũkae wakwata tũmaũmĩsye tũnini. Na kĩlĩngĩsĩ nĩwethĩa nũkwenda ũtoloka, lakini andũ ma tũmota mavikĩa ũmwosa mamũtũnga ĩngĩ ngalĩnĩ. Kelĩ, atanamba ũkonge ngalĩ ĩno ĩngĩ, ĩĩ ĩngĩ, ĩĩ wakonga, nĩwakonga mũndũ wa kamota, avikĩa kũroll mala kadhaa, na mũndũ ũsu wa kamota ekĩwa ngalĩnĩ mĩtũkĩ ena mũkua wake, masembwa sivitalĩ Kangundo kũvikĩa ũkwata ũiiti. So, katika andũ ala maũmĩa mũno, ndeleva ũla ĩtwaĩte ngalĩ ĩĩ ĩkongeilwe kuma ĩtina nĩwakwata maũmĩsye, ndeleva ũla wa kamota na mũkua wake still nĩmaũmĩa, na ĩndĩ no mũkua wa ndeleva ũla ũkonganie nĩwavikĩa kũũmĩa still. Ala mevikĩte kĩsionĩ kĩĩ maweta ngalĩ ĩla yakima na ũla ĩmĩtwaĩte ta ĩnyw'ĩte, kĩndũ kĩla kyotheea mbanga na mũvĩngĩĩsano lelũnĩ ũyũ. Andũ ala maũmĩa, mbee, ndeleva ũla eĩtwaĩte ngalĩ ĩno yakongana kuma ĩtina, eĩ mũlevi, nĩĩnyw'ĩte. Ketha ona ũkĩ naw'o vau. Na si ndio? Okay, ve ũkĩ naw'o vau nthĩnĩ. Hiyo pombe hatujui pahali imeenda. Kulikuwa na sijui watu wawili, sijui ni mmoja ama. Ũũ nĩwe mũtavany'a ũla wonekana kĩtelemo kingĩ na kwĩthĩwa atanaũmĩa na ngalĩ yake kwanangĩka mũno, na akimĩlwa ngalĩkonĩ ĩtina ĩla ĩ savalĩnĩ yake. Na nilikuwa nimetoka mahali nilikuwa napeana pole. Kuna mjomba wangu aliaga. Nimetoka huko, hata mimi ndio nilikuwa nahubiri. Alafu nilipotoka huko, nilikuwa naelekea karibu na Katine. Kuna mtu nilikuwa naenda kuona. Sasa hiyo ajali ikatokezea hapa karibu na kwa Kali Nzoya. Kuna mtu alinigonga nyuma. Hata mimi sikuelewa. Nasikia nikiambiwa na watu, yeye ni mlevi, amekunywa pombe. Kwa hivyo hiyo gari ilifingiria mpaka huko. Nilimuita Mungu tu, wakati nilisikia, nikamuita Mungu. Na kwa sababu mimi ni mtumishi wake, si ameniokoa? Ameniokoa. Ni hapa tu nasikia kidogo, nasikia panauma kidogo, pako na uchungu, na hapa kidogo, si sana. Naweza kutembea. Yeah, imetokezea namna hiyo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Talany'a nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kũya kaũntinĩ ya Makueni, maũvoo makonetye kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee na kũkwatĩanĩa na ĩlembeta ya Africa kũtanĩa mũthenya wa syana sya ĩlembeta yĩĩ, kana Day of the African Child. Asyai nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye kana nĩmethĩwa na mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kwĩana na kũea syana syoo kwa kũkumbatĩlya kĩsomo, kũĩmĩa inengo na ũthaithi ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũnĩ woo. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya ũũ kĩla kyatwaiw'a kĩsesenĩ kĩ mwanya kya kũsũvĩa syana AIC Matinga, ovisaa mũnene mũvea wa kũsũvĩa syana sub-kauntinĩ ya Makindu na Kibwezi, Peter Wambua, nĩwaweta kana kũewa kwa syana na kwĩana kwasyo kũtengemeaa vanene mawĩthyũlũlũko maĩlu kwĩananĩ kwoo. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Kennedy Mũlinge. Peter Wambua eneenete na kũtongoesya kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya ũũ nĩwenda asyai onthe ma syana kũinenga mawĩthyũlũlũko metheanu ma kũkwata kĩsomo. Ũvathũkano na ũu wĩwĩta syana mbingĩ ta syĩũkwatwa nĩ ũwau wa masũanĩa maingĩ kana depression na kũsoma kwĩthĩwa kwĩna thĩna. Mwana ũsu ũkethĩa ena mathĩna ala makwete mũsumbwa mũsyĩ. Ta mũsyĩ ũkethĩa mũsyĩ nĩ mwanangĩku, asyai mekũelewana, maketa ngewa mũsyĩ, ĩthe yake nĩ mũnyusaa kwa kuna inyia yake, kana kau keisoma sukulu. Na nũndũ wa mathĩna asu, kana kau nĩ laisi mũno kalike vandũ vathũku, ta wĩthĩa nĩkakwatwa na kĩndũ kĩtawa depression, kana ũkethĩa ndakũsyanĩa straight, na wĩthĩa ndakwĩkala na andũ nesa, ona syana sukulu ndakwenda ũneena namo nũndũ wa syĩndũ ila syĩkĩkĩka mũsyĩ. Kwoou asyai twĩvoya mũno, mwaĩkala na syana, apart from kumya mbesa ũtwae mwana sukulu, kalaa na kana ũkamanya kana kĩla kĩkwete kũmũsumbwa nĩ kyaũ, nĩ kana ũmanye ũndũ ũkũtethya kana. Judy Chuma, ovisa ũla ũũngamĩte kĩsese kĩĩ kya syana, nĩwathuthya ene ianda kĩvathũkany'o ala makonetwe kwĩananĩ kwa syana kũũngama mwanyanĩ woo, o ũndũ ũmwe na kũendeea kũĩmĩa mĩtuo ĩla yaĩlĩte na kũmakwata mbau kwĩsĩla kĩsomo. Mwana ti wa mradi, kana mwana ti wa sponsor, mwana nĩ wa community. Kwa hivyo, kĩla stakeholder nĩwaĩlĩte kwĩtha e concerned na maisha ma mwana na masomo ma mwana. Kwoou, ona ma principals ma sukulu, ma head teachers ma sukulu, nĩtũũmũkũlya wĩthĩe ũtanamba kũlũngya mwana kuma sukulu, nĩwamba kũneena na mũsyai, ũkamanya kana ena mbesa sya kũĩvĩa mwana na atonya kũikwata ĩndĩĩ, kana wĩthĩe tinalũngya mwana kuma sukulu na ekala mũsyĩ kwa ĩvinda yĩasa. Nake mũsyai nĩwaĩlĩte kwĩkĩa vitii kũmanya jukumu yaku nĩ kũsomethya, na vai mũndũ ũngĩ ũtonya ũsomethya mwana nesa eka we mũsyai. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ kanisa ũithingĩlĩla waĩlu wa kĩsomo nzikaĩonĩ sya kũea syana vala ikwenda vethĩwe na wĩananu wa kũsomethya syana sya mĩvaa yonthe eĩtu mate kũtiwa na ĩtina. Asyai, tũikathatye syana. Kwoou ĩla twalea kũsomethya syana sitũ, Mbivilia nĩkũtwony'a. Nũndũ ĩla twalea kũsomethya syana, nĩsiũthataa. Ĩla twalea kumĩsya syana fees, nĩsiũthata. Na ĩndĩ ĩtinanĩ, ũkĩtha keitonya kũsoma nesa, nĩkokwatwa nĩ ĩla masũanĩo maingĩ, depression, na depression nĩ disease like any other. Na ũkĩthĩa ii nĩkatonya ũkw'a mĩtũkĩ, kana kakakw'a ngoo, na kaesa sukulu nĩkakolaa, nũndũ kĩona ala angĩ meĩsomaa, nako kaĩ kũsoma. Mũthenya ũũ wa kana ka ĩlembeta Africa wambĩĩe kũtanĩwa myakanĩ ya 1970 ĩtina wa syana ila syasukumĩie aki syĩ mĩatĩanĩonĩ ya mũuo nthĩ ya South Africa kũthamaw'a mokonĩ ma silikalĩ ya mũkoloni ĩvinda yĩu, vala mbingĩ syaisye mathayũ. Mũtongoi TV kuma Matinga, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũsyokethye kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala ataalamu ma kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmakathĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwa kwongela ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo. Maineena kyathĩnĩ kya umya sukulunĩ wa sekondalĩ wa ABC Kanyongo, ũla wĩ Kalama, matongoew'e nĩ Ndakĩtalĩ Edward Nzinga, aa nĩmendaa silikalĩ ĩkwate mbau kĩsomo kya CBC, mũno mũno junior secondary, ila meũweta ta ĩte na mawĩthyũlũlũko meanĩĩe kũsoma ta mwoo wa ilasi. Ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke, ũla waweta kana mwoo wa ilovia kaũntĩnĩ ĩĩ nũtumĩte isio imwe itiwa na ĩtina kĩ-maendeeo. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ livoti tũnengelelw'a nĩwe Daniel Mwongela. Doctor Edward Nzinga ndaneenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kyatwaĩwe vaa Kalama, nĩwaelesye kana kũkwatwa mbau kwa masomo ma JSS kana junior secondary nĩkũũtetheesya vanene kũendeea na kũkĩlya masomo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya na kũĩkĩĩthya kana mũtalatala wa kĩsomo wa CBC ndũnathela. Ũmwe waĩ wa nzama ĩla yaĩ ya mũsumbĩ ya Presidential Working Party. Nĩenda kwasya, kwa silikalĩ kwĩtha mana maamũie kũnenga masukulu aa ma movundi mbesa mbingĩ mbee wa university. Yu nĩ ĩtambya ĩseo. Nĩkĩ? Nũndũ mosukulu asu maingĩ ma mavundi, maingĩ moo mai na structures kana mai na ilasi na workshops. Kwoou nĩasya silikalĩ nĩyĩkie nesa, nũndũ masukulu asu nĩmo mekwenda structures, nĩmo mekwenda ilasi, nĩmo mekwenda workshops, na workshops syĩ mbesa mbingĩ mbee wa syĩndũ mbingĩ ila itũmĩekaa sukulu. Ma university maingĩ ona ala masomethasya technical education, twasye ta University of Nairobi, TUK na TUM, ĩla yĩ Ilovi na ĩla yĩ Mombasa, maingĩ nĩmeethĩiwe na equipment o isu, lakini yu ma TVET aya, na nĩvo me syana mbingĩ mbee wa universities, nũndũ syana ila syendaa university no ta 5% syamina ĩka mũtiani, 95% itiawa kũu, na isu nĩsyo syaĩle ũnengwa mbesa mbingĩ na syĩsyungulĩkĩwa, nĩ kana wĩse ĩthĩa ĩndĩ nĩsyetha na vandũ syĩũsomea, na nĩsyetha kĩsomo itonya kũka kũikwata kĩsomo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwoou nĩasya ĩtambya yu nĩyaĩlĩte. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kalama Boniface Maeke, na ũla ĩngĩ waendeea na ũkũlya. Ũla ĩngĩ waelesya kana mbunge ya kaunti ya Masakũ onayo no yaĩlĩte kwata mbau mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya masomo, ũĩmi, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mĩkalĩle ya ene nthĩ nĩyaendeea na kwaĩla isionĩ syonthe sya kaunti ĩno ya Masakũ. School feeding programs itũngwe masukulu nĩ kana syana siendee na kũya, nũndũ kwĩ kũndũ kwĩthaa na nzaa mbingĩ. Kĩla kĩngĩ tũũkũlya, alimũ mongelwe mbesa, nũndũ ũka wĩthĩe mbesa ila alimũ manengawa kuma tene nosyo manengawe. Ne manengawa mbesa ila manengawa tene, ũka wĩthĩe o ĩkunia yuma 700, nosyo manengawa ũmũnthĩ. Kwoou ndwĩthĩa ona ila ration ila siũnenganwe, capitation ya alimũ ĩyaambata, lakini hali ya maisha imepanda. Kwoou twĩkũlya serikali yĩendee na kũtetheesya mwene nthĩ, na twĩasya sector ya agriculture yĩnewe kĩvaombele, nĩ kana wĩthĩe sector ĩsu ya agriculture yanewa kĩvaombele, andũ nĩmetha maĩmaa na lĩu wooka na maũndũ maitha me maseo. Kĩĩ kyathĩ kĩ mwanya kya kũsanga mũvothi wa kwaka kĩlasi kĩla kyatwaĩwe vaa ABC Kanyongo Secondary Kalama kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ mũvee mwanya mũndũ Dan, twelekele kauntinĩ ya Kitui, nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nũkumya ũkũlyo kũla kwĩ ngwatanĩo ya Azimio yĩthĩwe na ngwatanĩo nthĩnĩ wa mũvango ũla ũkaũngama na kĩvendela kya kyama kĩĩ mwakanĩ wa 2027. Kalonzo aneena kũya wodinĩ ya Mũĩ ĩla yĩ kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa mathiko ma kũmumaasya Profesa Kiteme Kamũtĩ. Katĩ wa ateti ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kuma kyamanĩ kana ngwatanĩonĩ ya Azimio nĩmeũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla meweta kana ũtongoi wake nĩ mũthũku mũno, na ene nthĩ aingĩ nĩmaendee kwĩthĩwa mainyamaaw'a mayenda mũtalatala wa finance bill ũvalũkw'e. We will call you out when we hear of violence. Hii tabia lazima ikome kabisa na ikome. Yamanyĩsya andũ maitũ kaũ. Ũkalea mũmanyĩsyo na kuivikeka kumo kwa zita wiki. Kwa hivyo mpendane. Leaders, pendaneni. Because the cost will be expensive. It will be very expensive if you continue to fight each other, to hate each other for nothing. For nothing. And yet you're in the same party. Imagine, watu wa Wiper wakipigana. Hatutakubali. Hatutakubali. Na wale vijana mnatumiwa kufanya kuchochea chochea, wachaneni na hiyo maneno. Angĩ makwĩtaa kĩtovoto. We wone kwĩkĩa social media kulukulu, nĩ sya kĩtovoto. Kwanza kĩtovoto ũsu nĩendaa mũsomethesya foundation. Kila mtu achukue order. Ene mũkwenda tũkamanze ũsumbĩ Kenya, no vaka twĩthwe na discipline vamwe. I can tell you without the fear of contradiction that Stephen Kalonzo Musyoka will remember what he said yesterday. Leo tuko na watu ambao hawakumbuki walisema nini jana. Yale alisema jana, akija leo anasema tofauti na inakuwa ni uongo. That is why we say that they lie all the time. Na hili ni janga, ni janga kubwa sana kwetu kama Wakenya, kuwa na mtu ambaye hauwezi ukaamini neno lake. na ni jambo lazima sisi wenyewe tulichunge na tujikakamue ili tuwe tofauti na wale. Kama wewe hujaamini, mimi ninaamini, najua ya kwamba walioko serikalini, it is a one term regime. They are heading home. Majority ya Wakenya wanasema nchi imechukua mwelekeo mbaya. Nchi imekuwa ni nchi ya kufinya mwananchi kabisa sababu ya ushuru. Na tangu ndugu zetu, rafiki zetu wa bottom up waingie, mambo yamekuwa bottom up tangu mwaka jana. Na bottom up hatukujua maana yake. Kumbe ni maana yake ni ushuru kutoka chini kwenda wapi? Juu. Bei ya vyakula kutoka chini kwenda wapi? Juu. Bei ya mafuta ya kupika, hata chumvi. Sasa wanasema wanataka waongeze ushuru hata kwa mkate, jamani. Na Wakenya popote walipo walikataa finance bill ya mwaka jana. Wakenya sasa, through public participation, wengi wamesema hawakubali hii finance bill. 2024. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩkonetye ngwatanĩo ya Azimio nĩyo twĩthĩwa tũisemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mbee, nayo tũisyokethya twĩ na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩmwolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũvea wa Coast Development Authority wĩ mwamba na nzama ya itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Kilifi na ene ianda angĩ nĩmambĩĩsye mũlati wa maũndũ ma ũiiti sub-kauntinĩ ya Malindi na ĩla ya Magarini kauntinĩ ya Kilifi, ũla ũkwatĩĩte mwanya wa mũnene wa maendeeo kauntinĩ sya kĩsũanĩ Pamela Ngure nũkũweta kana mũlati ũũ ũũngamĩtwe nĩ silikalĩ ya Italy, vala maumĩtye kĩmanzi kya silingi milioni 889 kũĩkĩĩthya kana mĩlati ya kĩmaendeeo yĩvo, ũiiti, kĩsomo na ũĩmi nĩsyaĩla isionĩ isu. Livoti yake Angelina Muse. Aineena ĩtina wa kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na ene ianda kĩvathũkany'o kũkonĩa kũendeesw'a kwa mũlati ũũ wa kelĩ wa maũndũ ma kĩsomo na ũiiti isionĩ sya Malindi na Magarini, Pamela Ngure, na ũla ũkwatĩte mwanya wa MD wa CDA, nĩwaweta kana nĩwangĩĩe kũminũkĩlĩlw'a ĩkathĩa vanene ilovya ila makwatĩte kuma kwĩ silikalĩ ya Italy kwaĩlya mũlati ũũ. A total of 2 million has been disbursed to the project, which is equivalent of around 271 million. And we are undertaking projects in 11 sites, which is mainly infrastructure. We are doing schools, we are doing an ICU at Malindi and construction of the head office. We are also going to undertake the second phase, which is the tarmacking of the 11-kilometer Mjanaheri Road. We are happy that we received a no objection from the Italian government yesterday and will award the tender. So the construction of the road will begin in a short while. Nũkũweta kana mũlati ũũ ũvanĩĩte kũkĩlya kĩsio kĩĩ kĩũkwati na kwaĩlya kĩsomo na ũiiti kwĩ ene nthĩ, vala makwĩthĩwa mayambĩĩsya sivitalĩ wa andũ ala avinyĩĩe kana ICU unit ngalĩko sya Malindi kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ maina nyamaĩka kũthi nginya sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General mũsyĩnĩ wa Mombasa. The impact on our community is improved education in the area. The health, you know, in Malindi, we only had one ICU. During the COVID era, we realized most patients had to go all the way to Mombasa to access ICU facilities. But now we'll have a fully operational ICU unit in Malindi for the citizens. Tũisonga na mbee nakyo, kĩsio kya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ nĩ kĩmwe kĩna ũtalo mũnene wa ene nthĩ na kĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ wa maũndũ makonetye ũiiti, na mũno kwĩ ene nthĩ ma Koma, Kasyũlya, Ĩvovoanĩ, Mũthwanĩ, katĩ wa kũngĩ. Kĩtuminĩ kĩĩ, ĩkundi ya Assumption Sisters of Eldoret nĩyambĩĩsya maũndũ ma ũiiti ungu wa sivitalĩ wa Dorothea Mission Health Centre, sivitalĩ ũla ũkie ĩtina wa ũmwe wa ene nthĩ kũnengane kĩtheka kyake mana no kana kũtethya ene nthĩ maũndũnĩ makonetye ũiiti. Sister Caroline Ngatia, ũla ũũngamĩte Assumption of Sisters Eldoret, nĩwaelesya kana kumanwa na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũla waumĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũkwata ũiiti nĩ wonany'o wa kana ene nthĩ methĩĩtwe thĩnanĩ mũnene wa mowau na kĩeleelo kyake nĩ kũsũngĩa mathĩna ma ũiiti ala methĩĩtwe isionĩ ithi. Twĩsyokethya kwake Boni Mũtĩsya atũnengelelye maũvoo aa. Alex Mbatha, na ũla nĩ mwene nthĩ wa kĩsio kĩelesya kana mbee wa ĩlungu ya myaka 20 ĩthĩĩtwe ayenda sivitalĩ wawe kĩsionĩ kĩĩ, vala wanenganie kĩtheka kyake kwa ngoo nzeo no kana makwate sivitalĩ wa ũtũmĩka nĩ ene nthĩ isionĩ ithi. Nganie myaka 22 mĩthelu, nĩ na wendi wa andũ ma kĩsio kĩĩ wĩsaĩthĩa nĩmakwata vandũ matonya ũkwata ũtethyo wa sivitalĩ ĩla meetha mayenda sivitalĩ. Na neekie ũu ĩtina wa kwona kĩsio kĩ na thĩna mwingĩ wa andũ maithi kũasa sivitalĩ, na kwona sivitalĩ ila meũthi ingĩ iteũmatethya. Nendeew'a mũno nĩ sivitalĩ wa Mission, na namantha ũndũ ndonya ĩsa ũkwata masista make sivitalĩ ũũ. Assumption Sisters aa me vaa kuma Eldoret, ninyie namaetie kũu. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩw'o sivitalĩ ũyũ wambĩĩa ũthũkũmi waw'o na kwamba kũiita andũ kwa mana kana vate ndĩvi, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ wavika kũkwata ũiiti. Mũũngamĩi wa sivitalĩ ũyũ, Sister Carol, aelesya kana nĩkwonany'a vena maũũ maingĩ katĩ wa ene nthĩ. Ti aingĩ maemeewa mĩsyĩnĩ yoo nĩkwĩthĩwa masivitalĩ me kũndũ kũasa, kana aingĩ kwĩthĩwa mate na ilovia sya kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti. 22 years ago tulipewa hii shamba na mzee mwenye ako hapa next to us, na akatupatia hii shamba, akasema tujenge hospitali. Lakini mwaka uliopita tukakaa, nikamwambia, "Baba, nataka kukuhakikishia ya kuwa tutajenga hospitali." Na tunashukuru Mungu imekamilika, tunashukuru Mungu, wagonjwa wamekuja, watatibiwa na watapata nafuu, tutawatibu vizuri na wapate kupona. So, ukiona venye watu wamekuja, watu wamekuja kwa wingi sana, ni kuonyeshana ya kuwa kuna magonjwa, watu ni wagonjwa, watu ni wagonjwa, na hapa hakuna hospitali yenye inaweza saidia. Na hii Dorothea Health Center tunatarajia itaweza kusaidia watu wengi waweze kupona. Invitation of Sister Caroline, we came to partner with them to offer a free medical camp, and it is a free general medical camp. What that means is we are treating every disease. Kĩla ene nthĩ mathuthw'a kumana na kĩĩ nĩ kũendeea na ũkwatĩanĩa na kwĩyumya kũete maũndũ ma maendeeo isionĩ sya ndũanĩ kumana na maũndũ moo ma kĩũkwati ala matonya kwĩthĩwa namo. O ala metha me na sehemu matonya ũnenga community, tondũ twanenganie kĩsio kĩkĩ nĩ na family yakwa, makanengana o isio sya mũthemba ũũ nĩ kana ikakwa syĩndũ itonya ũtethya andũ. Ĩtha kĩ kĩndũ kya vata mũno vyũ. Kĩsio kĩĩ kĩkwatene na kanisa wĩtawa Christ the King Bethlehem. Na umĩte o kĩthekanĩ kĩĩ, no inyie nanenganie sehemu ĩsu. Totally, ĩ area ĩla nanenganie nĩ vakuvĩ eka 3.5. Kwoou mũndũ wĩthaa ene o mũvevee mũthemba ũsu, ũndũ naveveeiwe ĩ Ngai, wĩthaa wĩ ũseo mũno akatethya andũ. Katĩ ka syĩndũ ila mũndũ ũnengawe, ve imwe syĩthaa ite syake, wĩthaa anengetwe nĩ kana atetheesye andũ ala angĩ, na mũno andũ ala mate na ũtonyi mwingĩ. So, ningehimiza wenye wana mali, huyu baba si ati alikuwa na mali mingi, lakini alijitolea. Kujitoa ni moyo. Alitoa kwa moyo wote, akatupa hii shamba. Unaweza kuja pia hapa useme utakuwa unasaidia wagonjwa wa aina fulani, na pengine unawalipia dawa. Unaweza sema, "Nitalipia wagonjwa wote wenye watakuja wa aina hii, wakuje wapate dawa hapa." So, kwa hiyo utakuwa umesaidia watu wengi. Nthĩnĩ wa isio ithi sya Koma, nĩ imwe syĩna ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na wĩthĩwa kũte na masivitalĩ matonya ũnenga ene nthĩ ũiiti. Amwe mailasimĩka kũthi kumaala kũasa kũkwata maũndũ ma ũiiti, maiweta kana ũũ nĩ ũvosyo mũnene kwoo. Ũndũ nyie takwa, nĩendaa sivitalĩ vaasa, numaa vala nĩkalaa Mũthwanĩ mpaka Athi River Kitengela Medical, vala nĩ accredited NHIF. Vau nĩvo nĩendaa. Na yu, nũndũ vaĩ vathengeeie nĩvo vakuvĩ nakwa. Nũndũ ona no nĩfuti ona kwakya tene ngoka o sivitalĩ vaa. Etha ndiũkuwa ĩ ngalĩ. Ngoka mbola, ngoka ngaitwa na ngenũka. Nĩ vakuvĩ vyũ. Na andũ community ĩla surrounding vaa, nĩmewie mũyo mũno vyũ nĩ sivitalĩ ĩno yavingũwa. Vai mũndũ ũtanew'a mũyo. Kĩla mũndũ aendie ũkoma nesa. No mũnthĩ tewa tũke kũitwa mana na nĩtwooka. Na ũũ no ta mwambĩĩo, nũndũ sivitalĩ nene nĩtũnindi sivitalĩ nene vandũ vaa, nĩkwĩthĩwa nĩtwaĩle ũtethekea vo. Nyie nĩnĩthwaa na thĩna wa high blood pressure, na vala kũla tĩnaitĩawa nĩkwavingiwe. Na yu, pengine yu vaa nĩvo tũona tũtonya ũtethekea. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, tũkunĩkĩla maũvoo makonetye ũteti, vala mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakũlya ala meũmũvũa kĩũteti maneene maũndũ makonetye ngwatanĩo na ũaany'a wĩna ũmwe wa ilovia na malĩ ya silikalĩ ungu wa mũndũ ũmwe, kula ĩmwe, silingi ũmwe. Gachagua aweta kana mwendekethyo wake ndwĩtuma aleela kwĩthĩwa kana ndaleelaa kĩũteti, aivikĩa kwĩthĩwa aiweta kana we ndeĩtĩkĩlana na kĩla kĩendee vala wenda ũaanĩa wa ilovia ũvikĩe kwĩthĩwa ũiatĩĩwa kũatĩanĩa na namba ya ene nthĩ. Nĩwavikĩa kwĩthĩwa ayĩtetea vala waweta kana kĩĩ kĩkonetye kana kĩĩ kĩendee ti kĩndũ kya kwaĩla vala wakũlya mbaĩ yĩthĩwe na ũũmwe na ngwatanĩo kuma kũla kwĩ ateti. Sisi watu ya Mount Kenya region, sisi ni wazalendo wa Kenya, na sisi we are nationalists, we are not tribalists, kwa sababu sisi uchaguzi uliopita tulikuwa na candidate wetu anaitwa Mwaura. Hatukumpigia kura. Kama tungekuwa wa kabila, tungepigia yeye. Uhuru Kenyatta, mtoto wetu, alikuwa ametuambia pahali tutaenda. Tukasema hapana. Tulichagua William Samoei Ruto. Tulimchagua, hatukumchagua? Alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Mwembu? Sisi tulimchagua kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya. And we had a Kikuyu kwa hiyo ballot. But we did not. Because we are nationalists. And many people had doubts ya kwamba ati sisi watu ya hapa Mlima Kenya tunaweza pigia mtu ya area zingine. Na nikawaambia that time, sisi si wa kabila. Na ndio tukawacha ile Uhuru alikuwa ametuambia, tukawacha Mwaura, tukaenda kwa William Samoei Ruto. So, when we call for our unity, let people not equate our call for unity to tribalism. Sisi, we are calling for unity kwa sababu ya ile hasara tumeenda when we were not united. Na sisi si wajinga, sisi ni watu werevu. We are not tribal, we are just intelligent. And we know our relevance in the national political discourse is informed by our unity and our numbers. And I cannot allow our relevance in the national political equation to be diminished by a disunity. So those who are uncomfortable with that unity, I'm sorry, there's nothing I can do. This region must be united. I am uniting this region behind President William Ruto. I have seen some people coming to lecture us about tribalism. Sisi tulipatia President William Ruto 87%. Wewe kwenu hamkufikishia 20%. Na unakuja hapa kuanza kutuambia mambo ya unity, ati mambo ya tribalism. Why don't you spend your time kwenu to mobilize the 80% behind President William Ruto kuliko kuja kusumbua sisi hapa? And still at the same Na ĩndĩ amwe ma ayumbe maimũsũngĩa Rigathi kuma kyamanĩ kya UDA nĩmatangaasa kũlea kũkwata mbau wendekethyo wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũkonĩa ũaanĩa wa malĩ ya silikalĩ kũatĩanĩa na namba ya andũ na akũni ma kula isionĩ kĩvathũkany'o. Matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro, ndambũkanĩ yoo kũya Lungalunga kaũntinĩ ya Kwale. Aa nĩmakathĩĩa mũtalatala ĩngĩ wa Finance Bill mwakanĩ wa 2024, 2025, maiweta kana yĩĩthĩwa na ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ. Vala makũlya ene nthĩ maũkwate mbau Ndindi, nĩwaweta kana atongoi nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa mayũosa ĩvuso yĩĩ na kũelesya ene nthĩ ũw'o kũkonĩa Finance Bill. Bado wanachukua maoni ya wadosi wetu, ambao wadosi wetu ni wananchi wa Kenya. Na Mkenya yeyote ako na haki ya kusikizwa katika Finance Bill. Na mimi nauliza kwa unyenyekevu sana, mtu yote ako na maoni, ni vizuri tupeane kwa kamati ya finance. Hii mambo yote imependekezwa kwa saa hizi ni mapendekezo, sio ati kuna bill saa hizi inaitwa finance bill. Hiyo tunaweza kuijadilia pale bunge, kamati ya finance wakimaliza kazi ya kuchukua maoni kwa wadosi wetu ambao ni wananchi wa Kenya. Na sisi tukiongozwa na rais wetu, His Excellency Dr. William Ruto, hata Deputy President, na sisi wengine wote, sisi we are servants of the people of Kenya. Nchi ya Kenya sio ya sisi viongozi. Nchi ya Kenya ni ya wadosi wetu ambao ni nyinyi, sisi wote wananchi wa Kenya. Na kwa hivyo, kama kuna mapendekezo Wakenya watasema katika hiyo mjadala ya finance, kazi yetu kama viongozi ni kuyasikiza vile Wakenya wanasema, tuwaeleze kwa nini tunafanya yale tumepropose. Wakenya wakisema hapana, wachaneni na hii, mchukue hii. Nataka nihakikishie Wakenya tutasikiza maoni yao yote. Tunasikizana? Kama iko kodi Wakenya watasema hii subiri, sisi kama viongozi kazi yetu ni kutii. Lakini Wakenya wote ni vizuri tuwaeleze, katika ile kodi Kenya inachukua ya matumizi, katika shilingi 100 inachukuliwa kama kodi, shilingi 61 inaenda kwa kulipa madeni, inaachwa shilingi 39 kwa kuleta maendeleo kwa Wakenya. Na ndio maana saa zingine mnaona lazima tujikaze kama nchi, tutafute hela, tulipe wale tulikopa kitambo, na ndio maana tuendelee na kujitoa kwa minyororo ya madeni. Wakenya already tumejua kukaa kwa amani na kwa pamoja. Hakuna haja ya sisi viongozi turudi tena tugawanye Wakenya. Wakenya wanataka wakae kwa pamoja. Wakenya hawajui ukabila. Ukabila ni sisi kama viongozi tunaleta. Nauliza kwa heshima, let us celebrate a one united Kenya. Na ĩndĩ twamba ũsemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ wa kelĩ, tũisyokethĩa twĩ na maũvoo angĩ kauta. Ĩkala mĩtambonĩ. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũsumbĩ William Ruto nĩwathing'ĩlĩĩla ũkũlyo wa kwaĩlya nthĩ kwĩ atongoi ũmbanonĩ wa G7, na ũla ũtwaĩwe kũya nthĩ ya Italy, ayenda meyumĩlye kũalyũla ũkwati wa nthĩ. Ruto nĩwaweta kana moalyũku aa makatuma nthĩ imwe, kana nthĩ imwe ila sya ũkwati wa nthĩ syĩtethekaa na matunda ma ngwatanĩo ĩĩ kĩũkwati, ayasya kana kwa ĩvinda yĩasa nthĩ mbingĩ nilasimĩkaa kũsakũa kũĩva mĩkovo kana kĩla kĩvikĩaa kwĩthĩwa kĩituma ũkwati woo ũsyoka na ĩtina. Yes. Yes. In fact, the field where you came is preserved. De toute façon, on a beaucoup de liens en commun. Anyways, we have a lot of things in common. Très, très africain et We feel very African. You didn't forget. Naw'o wĩtano nĩwaumw'a kwĩ ngwatanĩo ya kĩũtandĩthya ya KEPSA kũkwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o na silikalĩ sya kaunti kũĩkĩĩthya kana walany'o wa Open Sky Policy ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ nĩweanĩw'a nĩ kana kwongela namba nene ya atalii kũlika ĩlembetanĩ yĩu. Seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA Miraj Abdullahi nũkũweta kana walany'o ũũ ũvanĩte kũkĩlya ĩlembeta yĩĩ kĩũtalii na kĩũkwati, vala namba nene ya amũika ĩtonya kũkwata mawĩa aithing'ĩlĩla vanene. Ngavana kũsukumĩĩa walany'o ũũ kavindanĩ kau, ngwatanĩo ya KEPSA nĩyathing'ĩlĩla vanene ngwatanĩo ya ndongoi kũleana na mũtalatala wa ilovia o vamwe na kũvĩtũkĩthĩwa kwa mĩao ĩla ĩtonya kũendeea kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nikigusia tu kidogo, wakati niliomba wizara ya uchukuzi kuweza kufungua anga ya Mombasa, bado tunaona kuna, yani imefunguliwa kwa airline chache, na zile ambazo tulikuwa tumeomba ziweze kufunguliwa ili ziweze kutua kama Turkish Airline, Qatar Airline, bado hatujaona zikiweza kushuka hapo. Hiyo ni kuashiria ya kwamba bado uchumi wa utalii utaenda ukienda kwa mwendo wa kobe, mwendo wa polepole sana. Ni fursa nzuri ya kuweza kuona kwamba hata magavana wetu wakiweza kupata kikao na sekta kama hii, ili tuweze kuzungumza ni jinsi gani tutauondosha umaskini katika gatuzi zetu za pwani, pia kuangalia ni jinsi gani sisi kama jamii tunaweza kupata fursa sawia, lakini kuna infrastructure ya kwamba vile viwanja vyetu vya ndege viweze kupata facelift, ya kwamba viwe ni viwango vya kimataifa, ili wale watalii wanapokuja wasione tu bado wamekuja katika maeneo ambayo yako nyuma kimaendeleo. Ni muhimu sana viwanja vyetu kama inavyofanyika Diani saa hii. Ile runway yao imeweza kuwekewa pesa na inapanuliwa, na tunapoelekea ndege za kimataifa zitaanza kutua katika kiwanja cha Diani Airstrip. Hivyo basi tungependa hata Mombasa, kile cha Malindi, na kando na hayo yote kuna kitu kinaitwa hospital tourism. Kukiwa tutajengewa hata sisi sipitali za viwango vya juu, isikuwe tu ni Coast General peke yake, tutapata watalii hata kutoka nchi jirani ya Tanzania kuweza kuja kupata matibabu kama vile ambavyo sisi wakati mwingine tunaonekana kuenda Moshi hata Muhimbili kwenda kupata matibabu ya kansa na mengine mengi. And the president gave us a promise again in March that in 3 years' time he wants to run a balanced budget. Balanced budget means the expenditure you plan must have non-revenue planned. That's a balanced budget, so that at least progressively we can lower the rates here to Kenyans, and that is meant to ease off the cost of living. So it's a painful experience. It will take another 3 years. I'm an economist, I can project that. And if we stay the course in terms of conversation with the president at the Presidential Economic Roundtable, with both houses of parliament, because they are the ones who have to pass the Finance Act. And the reason we are meeting with them is to just so that we can have a common ground as Kenyans. We are, at the end of the day, we are all Kenyans, and nobody should feel more privileged than the other. A government exists to serve the people. People don't exist to serve the government. Ĩndĩ mũthya nĩ kana kumana na ũtalo mũnene wa amũika kwĩthĩwa ũendee na ũkwama mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũmina kĩsomo, masomo moo ma sekondalĩ, yu asyai nĩmendekaa matwae amũika asu imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi nĩ kana mekwatĩe ũtũĩka wa kũmantha mawĩa na kwĩyĩandĩka. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ we minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, Consolata Mutisya, ũla waelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩkĩĩte mawalany'o ma kwĩana ma kwaĩlya imanyĩsyo isu nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amũika malika imanyĩsyonĩ isu nĩmeũkwata masomo ũndũ ũvaĩlĩte. Nĩngũkũlya asyai na guardians ma make sure kana syana sitũ ila iminĩte class 8 kana ala maumie o level yoyote mathi to our vocational training colleges makasomethw'e makakwate skill vandũ va ĩkala mũsyĩ maikũna maũndũ angĩ mate maseo ta kũya mũkũka, kunya kĩthangathĩ. TVET, I mean, vocational training nĩkwĩtĩkĩla mũndũ yeyote ũla at least wĩsĩ kũandĩka na kũsoma nĩ kana akwate skill, ethe e self reliant, wĩthe no eyĩandĩke kana akaandĩkwa kana akaandĩka andũ aingĩ. Kwoou nĩnakũlya asyai maitũ na youth ala me kũu kwitũ kw'onthe Masaku County, mathi masukulu maitũ ma vocational, nĩmethĩa alimũ, nĩmethĩa equipment, maĩ mambĩe ũtrain kwa kĩla menda ũtrain. Tina courses mbingĩ, twambĩe na plumbing, electrical engineering, mechanical engineering, hairdressing, beauty and therapy, and makosi maingĩ ala ũthi kĩla college ũkethĩa mevo. Kwoou nĩngũkũlya youth, tafadhali endai mũ enroll vocational training colleges, ve courses itekaa as less than as 3 months, mwambĩĩe kũsoma nĩ kana mũkwate skill. Going forward, tina mawalany'o maingĩ ma TVET. TVET sitũ sitwĩe sye neglected, lakini ĩla serikali ya Excellency Madam Governor Wavinya ũnookie, ena vision ya kũamũkya sukulu sitũ nũndũ tĩthĩe kana training kana skills acquisition nĩyo one major factor ĩla ĩletaa maendeeo kwa county kana kwa nthĩ yoyote. Kwoou tina mĩvango ya kũ make sure kana youth maitũ ala matana manage kũi universities kana TVET colleges nĩmathi into vocational training colleges, vala makakwataa skills ila syĩ market driven kana skill ila syĩkwendekana katika mawandĩki kana kũvungũa biashara syoo. TVET sitũ twĩna mũvango wa kũandĩka more instructors. Nĩtwĩsĩ na nini, lakini twĩna mũvango mũseo in the coming years tũandĩke instructors. Nĩtwambĩĩe manenga kuma mwaka ũũ nĩmeũkwata capitation. Nĩnasetiwe aside nĩ kana syana sitũ ĩseĩthĩa onthe mayĩũkũwa manewa capitation nĩmeũmanage sukulu nĩkũĩva, nĩkũa equipment na iũa materials ma training. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Tũkomane ĩngĩ vaya mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Masikita Kaũla, ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.